Governu liuhusi Ministru Interiór kansela halo edifísiu ba servisu imigrasaun, tanba fatin ne'e tama ona ba área ordenamentu territóriu. Vise-Ministru Interiór António Armindo hato'o asuntu ne'e kinta-feira, loron 12 fulan Janeiru tinan ne'e, iha edifísiu Ministériu Interiór, Vila Verde, Dili. Iha tinan kotuk, Ministériu do Interiór ita koloka orsamentu para atu sosa duni edifísiu ne'ebé maka iha Ministériu do Interiór nia oin ne'e ba servisu imigrasaun, para sira utiliza. Naturalmente, sira la iha edifísiu até agora. Maibé, no fim, kuandu prosesu ne'e la'o, ita hetan paresér mai husi gabinete Vise-Primeiru-Ministru ninian, katak ne'e agora daudaun iha ona faze halo planu ordenamentu, planu sidade, entaun ne'e la devia, la merese ke atu sosa edifísiu ida-ne'e. Ho ida-ne'e mak paresér ne'ebé mak husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nian, ne'e maka foin lalais ne'e ita kansela tiha, labele sosa edifísiu ne'e. Vise-Ministru Interiór ne'e haktuir, governu prevee ona osan ba edifísiu foun servisu imigrasaun, maibé dezeñu atrazadu. Tanba ne'e, Vise-Ministru Interiór bolu ona tékniku sira atu aprezenta progresu dezeñu. Vise-Ministru Interiór halo ona enkontru ho Diretór Jerál Imigrasaun kona-ba rai iha edifísiu sosiál nia kotuk, maibé sertifikadu atribuisaun ba rai la iha, nune'e fó fali rai ba instituisaun seluk. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.